Ngiyalicabanga leli langa lenjabulo kuHana, impendulo sekayitholile. Uyamkhumbula athandaza inhlitiyo imadima waze Eli wathi ayekele kuthakwa. Washo ukuthi hayi ungumfati lo wethwele inhlupheko, bekathulula inhlitiyo yakhe. Ngiyamkhumbula Hana kuthi indlela wayibona lebuyela ethempelini ayotibongela, mafika ku-Eli wathi hawu awusangiboni. Nkosi yami, uNkulunkulu masakuhambele wakukhumbula ugcina ungasabonakali, ugcina awusangiboni. Kepha ngifuna sinake lokuthi mangabe uNkulunkulu sekasendele kahle, asibuyele Nkosi yami siyobonga. Nasi ngwaselisuku sakavuka udle, asibuyele encwadini netikhulu sahluko 3. Ngicela simnake lo verse 12 aphinza futhi kusho ukuthi labantu laba sebaphinza kunayicycle, kunangumkhuba wekona. Baphinza futhi ema-Israyeli enta lokubi emehlweni aSimakathe. Kwathi ngobe bende lokubi, Simakathe wanika Egloni inkosi yakaMowabi emandla ekubusa ema-Israyeli. Uma sifunza ngalabantu laba kusho ukuthi bebede emandla kubusa over Israyeli, kepha ngekona baniketa emandla bakaMowabi. Emandla abo abese asetshenziswa sitha ngenxa yekona kwabo. Ake sengibekise nje Nkosi yami, hayi kabi ungicolele esihlobo sami, mangabe kumbe umuntu ake sesithi na unesibhamu, sekuyendeka kumbe sewuthi pha sewunathi amanzi amponjwana, so uhambe uyalala lapha endleleni, nasi isibhamu silapha kuwe, uyabona lokuthi ubese uba sengodini. Baka-Israyeli bona kani banemandla, la mandla abo Mowabi wase uwasebenzisa over bona. Lokhu kubida ukuthi sicaphele Nkosi yami. Kulokunye yebo asikhale kuNkulunkulu, kepha kufuna sihle sibanako ukuthi hlola ukuthi yini ngathi sitha sisebenzisa emandla ami, kepha sesiwasebenzisa ngetulu kwami. Baka-Israyeli ke uNkulunkulu ubavusela eHudi. Leli verse lesike salifunza lithi bekalenqele, lo verse 15. Lo muntu lona bekangeke azakhethwe ngilesive ngoba lesandla lokuthi kubhalwe ukuthi bekalancele, akubhalwa mos ukuthi kwasebenza Joshua ngoba bekasebenzisa isandla sangesekudla. Lokhu kusho ukuthi bekusicanyana, ngakho bebatawubuka awu lona ngathola njani anebuthakathaka ngekusebenzisa tandla takhe. Kepha khumbula uNkulunkulu usebenza ngetindo letibuthakathaka kuthi acithe letinemandla. Angikwadwe nasihlobo sami unabuphi buthakathaka, noma singaphakamisi kuthi asibe nabo ubuthakathaka, kepha uNkulunkulu uyakwati kusebenza ngebuthakathaka bakho. Ngibekisile ukuthi kumbe kukhona la uhambe wehluleka khona, noma uhambe wehluleka empilweni, uNkulunkulu akakubeke eshelfini, usebenza noma ube buthakathaka wehluleka kangakhi noma kanganani. Leli verse ke lelilandzelako ngicela simnake verse 30 lothi kusukela ngalelo langa emaMowabi aba ngaphasi kwesive sema-Israyeli. Bekungumgico, kepha bathi baka-Israyeli mabakhala kuze Nkosi sesiyahlupheka ngekuthi emandla ethu sesiwanikete sitha, bakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu sihawu sakhe wabapha kuncoba. Selithi ke kusukela ngalelo langa emaMowabi aba ngaphasi kwesive. Nami ngithi kuwe sihlobo sami, kwangathi kusukela ngaleli langa lo Mowabi wakho
abengabuya ngaphasi kwakho. Amen.